Hello, friends. Welcome to my channel, Home Science Insights. So, if you are also preparing for DSSB TGT Domestic Science exam, kindly subscribe, like, and share the channel for more updates and information. So, we have already started with series of questions. Now, let us quickly move to the new series which I have prepared for all of you. Without wasting our time, let us quickly move to question number 1. Which of the following is correct regarding the 3 P's of public speaking? आपको बताना है कि 3 P's of public speaking का क्या मीनिंग होता है और P stands for what? ऑप्शन ए परफॉर्म, पैशन, प्रिपेयर. ऑप्शन बी परफॉर्म, प्रिपेयर, प्रैक्टिस. ऑप्शन perform, practice, passion. Option D, perception, practice, passion. So the correct answer is option B, perform, prepare, and practice. These are the three things which are really important in public speaking. So without wasting our time, let us quickly move to question number. Dash of a fabric can be described in terms of feel, behavior and looks. इसमें ऐसे ऐसी कौन सी चीज है जो फैब्रिक को डिस्क्राइब करता है whenever we feel and we have to check the behavior and how it looks. Option A drape, B strength, C fall, D texture. So the correct answer is D texture. Texture of a fabric is basically used to describe how the fabric feels. So quickly move to question number 3. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट? आपको इसमें से गलत स्टेटमेंट का चुनाव करना है. ऑप्शन ए ग्रीन इज अ प्राइमरी कलर, बी येलो इज अ प्राइमरी कलर, सी रेड इज अ प्राइमरी कलर, डी ब्लू इज अ प्राइमरी कलर. Always remember that the code we use for primary color is BRI. B for blue, R for red, and Y for yellow. So the incorrect answer is green is a primary color. It is not a primary color, as if we all know it is a secondary color. Let's move to question number 4. Blue revolution is related to dash. Blue revolution किससे related है? A sericulture, B floriculture, C horticulture, and D pisciculture. So the correct answer is D pisciculture. It's all related to water. Let's quickly come to question number 5. Dash are usually defined as a disposition or tendency to respond positively or negatively towards a certain psychological objects. हमारी ऐसी टेंडेंसी या हमारी ऐसी क्षमता जिससे हम पॉजिटिव या नेगेटिव देख सकते हैं किसी भी साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट को या ऑब्जेक्ट को. ऑप्शन ए ट्रेड्स, बी एटीट्यूड, सी मूड स्विंग्स, डी इंटेंशंस. सो द करेक्ट आंसर B attitudes. So by this method, or we can say by this way, we can see the objects positively or negatively. Let's quickly come to question number 6. The nutrient requirement of boys and girls remain the same till the age of. Boys and girls की nutrient requirement कौन सी age तक same रहती है? A9, B6, C12, D3. So the correct answer is A9. 9 साल के जो बच्चे होते हैं, चाहे वो बॉयज हो चाहे वो गर्ल्स हो, उनकी न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट में कोई भी डिफरेंस नहीं होता. दे नीड सेम अमाउंट ऑफ न्यूट्रिएंट्स. लेट्स क्विकली मूव टू क्वेश्चन नंबर 7. अर्गोनॉमिक्स बेसिकली हैज डैश एलिमेंट्स. अर्गोनॉमिक्स क्या है और अर्गोनॉमिक्स के कितने एलिमेंट्स होते हैं? ऑप्शन ए 9, बी 7, सी 3, डी 2. सो द करेक्ट आंसर इज सी 3. अर्गोनॉमिक्स में 3 एलिमेंट्स होते हैं विच आर रियली important. Let's quickly move to question number 8. Which light is more effective for photosynthesis? इसमें से कौन सी लाइट है जो ज्यादा इफेक्टिव होती है ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस? A orange, B green, C violet, D pink. So the correct answer is B green. Let's quickly move to question number 9. Which mineral causes hypernatremia? A calcium, B sodium, C phosphorus, and D magnesium. So the correct answer is B sodium. Let's quickly move to the last question of the series, question number 10. The bakery and confectionery food industries should widely use hydrogenated fats because जो बेकरी और कन्फेक्शनरी फूड इंडस्ट्रीज होती है वहाँ पे हाइड्रोजनेटेड फैट्स का यूज़ क्यों किया जाता है? ए इट्स चीप इन कॉस्ट, सस्ता है. बी इट कैन बी रीयूज, दोबारा दोबारा रीयूज हो सकता है. सी इज इजीली अवेलेबल, बहुत जल्दी मिल जाता है. एंड डी इंक्रीजेस फ्लेवर.
So the correct answer is D, increases flavor. Always remember that hydrogenated fats are repeatedly used because they enhance the flavor in the food products. So this is for today. So we will meet in the next video. Till then, take care. Okay, bye bye.